Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada kitaballah wa sunnatir rasul. Pun para ibu, para bapak sing lagi sithik. Ibu-ibu alhamdulillah, para bapak, bapakipun jiro lupat mo 67. Kang sepisan monggo nun panjenengan sedaya kula dherekaken unjakaken syukur wonten ngarsanipun Allah. Satu kenyataan sampai detik ini kita bersama-sama masih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jek ditresnani pun tasihipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Buktinipun menapa kados pundi? Alhamdulillah kita masih diberikan hidup oleh Allah. Kita masih diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Mas Toto, perlu itu ada tamu yang tidak diundang. Monggo disikapi ya. Sekali lagi ibu dan bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita benar-benar mensyukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa taala sampai detik ini. Nikmat dari Allah atau bagaimana kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Menika mestinipun kemawon mboten namung terbatas pada kita mampu mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Tapi yang terpenting ada ketiga hal yang perlu kita cermati bersama. Bersyukur datang Allah Subhanahu wa taala. Lesane yang menyampaikan ucapan alhamdulillah. Gitu. Hatinya betul-betul menyadari bahwa kita betul-betul sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi lisan, hati sekaligus juga apa Bu? Amal, perbuatan kita. Yeah. Sehingga ucapan alhamdulillahirabbil alamin kita menyadari betul bahwa kita mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala yang akan mendapatkan balasan dari Allah. Satu ayat insya Allah para ibu, para bapak menika apal tur banget. Apal tur banget. Wonten surat menapa? Hubungannya dengan bersyukur. Surat Ibrahim. Surat yang ke-14. Wa idz ta'adzana rabbukum. Monggo Bu, pun lajengaken Bu, apalah ibu-ibu kok. Wa idz ta'adzana rabbukum. Terus la in syakartum la azidannakum. Salajengipun wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ya. Maknanipun kados pundi? Dikala Rabbmu menyampaikan maklumatnya, menyampaikan pengumuman, wong Jawa ngarani woro-woro gitu.
Eneng piyayi nganggo zaman kula jek cilik enten lho. Pengumuman saka Pak RT, Pak RW eneng kegiatan apa ngono ya ada petugas ngono. Nganggo corong gede nika mubeng kampung. Wah, bapak-bapak, ibu-ibu menika mangke dinten Ahad kerja bakti bareng-bareng. Wah, sak kampung dihubungi. Ngaten nggih Pak Haji nggih. Nggih napa mboten? Kemutan apa mboten? Nah, pada saat itu wa iz ta'adzana rabbukum dikala Rabbmu menyampaikan maklumatnya. Pengumuman woro-woro kapan? Saat memberikan wahyu kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingatipun wastani Al-Qur'an. Wa iz ta'adzana rabbukum dikala Rabbmu menyampaikan maklumatnya menapa isinipun la in syakartum la azidannakum. Monggo kita coba untuk merenung, melihat pada kondisi kita saben-saben waktu untuk napa pengiriman saka putrane alhamdulillah gitu. Seneng untuk kiriman untuk paket gitu. Nah, menika mboten namung cekap pada kita menyampaikan pada Allah itu tidak hanya terbatas pada lisan kita. Kita betul-betul mendapatkan nikmat dari Allah. Awake sehat nganti saiki ya toh. Kemudian masih diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat-nikmat yang luar biasa. Kita diberikan iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dibukakan pintu hati kita saking Allah untuk beragama Islam. Ini modal yang pokok. Karena kalau wonten ayat kula wonten awal wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kamu mati, ojo nganti pisan-pisan kowe mati sadurunge dadi wong Islam. Sebelum kamu masuk Islam. Itu menika kunci. Jadi Islam itu akan menyelamatkan. Islam akan menyelamatkan pada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Islam akan menyelamatkan pada pemeluk-pemeluknya. Ning sing piye gitu. Gelem nindake tenan apa ora? Karena kadang-kadang kita memang kalau kita lihat ibu-ibu kita teliti, kita telusuri dalam kependudukan Indonesia itu berapa yang beragama Islam? Berapa persen? Bisa dikatakan 85% penduduk Indonesia itu ngaku agamane Islam. Tetapi apa yang terjadi dalam perkembangan kondisi kebangsaan? Perkembangan kondisi kebangsaan. Satu kenyataan belum bisa mendapatkan satu ketenangan, gitu, ketentraman. Walaupun memang mengaku agama Islam yang orang merakteke, tidak hanya terbatas pada ucapan saja, pada keyakinan, tapi tidak mengamalkan. Nah, yang penting itu ada pengamalan dalam kehidupan sehari-hari. Janjane wong Islam mau kewajibannya opo to? Kewajibannya dilakukan, kemudian betul-betul mendaratkan bahwa ini semata-mata hidup untuk ibadah datang Allah SWT, menambah datang Allah SWT. Kita takut pada Allah SWT, kita faham pada Allah SWT, kita yakin, ainul yakin bahwa hidup ini kula panjenengan dipun uji dening Allah SWT. Ibu-ibu, bapak-bapak, hidup ini adalah menapa? Titipan. Kita mendapatkan amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Amanahnya apa? Amanahipun tapi menika manawi kita sami emut Allah menjadikan diri kita. Wonten surat Az-Zariyat menika. Surat yang ke-51. Az-Zariyat ya. Allah menciptakan kula panjenengan, ndadosaken kula panjenengan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat Az-Zariyat, surat yang ke-51, ayatipun ayat yang ke-56. Wa ma khalaqtul jinna lan ora tak dadekake, khalaq jin, ora tak dadekake, ora tak uripke. Jin lan menungso nang alam donya wa ma khalaqul jinna wal insan illa liya'budun. Kajaba kudu gelem ibadah, berbakti, taat datang Allah Subhanahu wa taala. Nah, ingkang salajengipun
Pada ayat yang lain, karena di ibadah itu merupakan menapa Bu? Ibadah itu merupakan tugas dari pemberian tugas dari Allah dumateng kula lan panjenengan. Sebagai hambanya yang diciptakan oleh Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Menika amanah saking Allah, dawuh saking Allah, perintah saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, wonten ayat pada satu saat bapak-bapak, ibu-ibu yang dimulakan oleh Allah, saat Allah menciptakan makhluk-makhluk yang ada di muka bumi. Makhluk-makhluk yang ada di muka bumi itu ya eneng kajaba menungso menapa kemawon. Ada binatang, ada tumbuh-tumbuhan, ada alam yang ada yang kita lihat ini, yang kita duduki ini, yang kita jalani ini, yang kita gunakan untuk berteduh, yang kita gunakan untuk kita berumah tangga, kita menempati satu tempat, gitu. Yang namanya bumi, gitu. Bumi ini digelar. Gitu. Allah memberikan amanah. Allah menyampaikan perintah. Allah menawarkan amanah terhadap makhluk-makhluknya. Monggo ingkang sampun pikantuk unjukan ya yang diunjuk. Sampun Bu, teh napa banyu putih? Sedaya saiki mawon. Monggo. Bismillah. Allah memberikan tawaran. Jadi dagangan dari Allah Subhanahu wa taala yang berupa perintah. Daganganipun wujude dawuh gitu. Dawuh ingkang mangkepon kalian yen sapa wong sing bener-bener gelem nindakke dawuhipun Allah, menerima dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, besok di kampung akhirat akan mendapatkan kemuliaan. Ning yen eneng alam donya ya. Makhluk Allah itu tidak semuanya menerima apa yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makhluk-makhluk Allah tidak semua menerima apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dawuh-dawuh saking Allah menapa wujudipun tentang pengibadahan, tentang agama. Wonten ing surat yang ke-33, surat Al-Ahzab. Surat Al-Ahzab, surat yang ke-33, ayatipun hampir akhir. Ayat yang ke-72. Ya. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibal fa abaina ayyahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahula. Inna aradnal amanata, ya. Allah menawarkan amanah, satu perintah, satu dagangan, ya, wujudipun menapa? Menyangkut masalah agama. Agama diingatkan atau diperintahkan kepada, kowe gelem ra tak wenehi. Tak wenehi agama. Karena memang menyangkut masalah kehidupan. Inna amanata 'alas samawati wal ard. Perintah ataupun juga amanah ataupun juga tawaran dari Allah menika disampaikan kepada pertama adalah langit. Kemudian bumi, gunung-gunung. Di muka bumi ini kan memang di bumi Indonesia tuh luar biasa makmurnya gitu. Pada saat itu, ya, penciptaan pada saat itu Allah Subhanahu wa taala di dalam menawarkan pada makhluk-makhluknya tidak ada yang menerima. Yang namanya langit ora wani, gitu. Karena memang konsekuensinya luar biasa. Nek gelem nampa, kira-kira iso njaga amanah apa ora engko iso njaga gitu. Iso nindakke tenan apa ora. Bumi juga demikian. Merasa berat dari amanah itu, dari Allah SWT, amanah dari Allah SWT. Gunung-gunung apalagi. Kemudian alhamdulillahirabbil alamin, Adam alaihissalam sebagai makhluk Allah yang pertama kali diciptakan oleh Allah SWT, kun ya, jadi yang namanya asal muasal dari tanah liat ya, dari lumpur oleh Allah dibentuk ya,
Alhamdulillah diberikan oleh Allah yang namanya perintah, satu kenyataan hanya manusia yang sanggup menerima. Gitu. Inna aradna amanata 'ala samawati wal ard wal jibal wa abaina ayahmilnaha. Tidak sanggup yang namanya langit, bumi maupun juga gunung-gunung. Ayahmilnaha wa asfaqna minha. Tidak sanggup, khawatir jangan-jangan tidak mampu untuk melakukannya. Wa hamalahal insan. Akhirnya amanah itu diterima oleh manusia, yaitu Adam pertama kali. Innahu kana dzaluman jahula. Satu kenyataan di akhir ayat itu Allah menyampaikan saat temannya menungso mau dalam keadaan yang zalim. Keadaan yang sangat bodoh gitu. Mari kita coba Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adam sebagai orang tua kita. Rumahosin apa mboten, Bu? Nggih, Bu. Walaupun kita tidak dilahirkan dari Adam dan Hawa, tapi ada manusia yang pertama kali ndadosaken bumi ini kebak menungso, pertama adalah Adam dan Hawa. Bisana Nabi Adam, kemudian Adam diciptakan istrinya gitu. Berkembang sampai kira-kira entah berapa tahun lagi di muka bumi ini ya, masih ada kehidupan gitu. Manusia entah kira-kira berapa miliar apa berapa triliun nantinya itu kita tidak mengetahui. Tapi yang pertama adalah Adam sampai nanti manusia yang terakhir. Menika sanggup menerima amanah dari Allah yang berupa agama. Dan Allah memberikan ridho. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Wa raditu lakumul Islam madina. Aku ridho marang seliramu kabeh Islam kanggo agamamu. Lah sak menika bagaimana kira-kira upaya-upaya apa yang harus kita lakukan dalam menjaga amanah dari Allah SWT, menjaga agama dari Allah, perintah dari Allah SWT dumateng kula panjenengan. Kula lan panjenengan sebagai hamba Allah SWT adalah manusia yang diciptakan oleh Allah, manusia yang paling sempurna. Yen apa nggih? Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Aku ciptakan manusia ada sebaik-baik bentuk, sebaik-baik makhluk. Gitu. Makhluk Allah, makhluk hidup yang diciptakan oleh Allah menika mboten namung menungso. Gitu. Ada kewan, ada tumbuh-tumbuhan. Tetapi antara hewan dan tumbuh-tumbuhan sangat jauh berbeda dengan makhluk yang namanya manusia. Karena manusia diciptakan oleh Allah gitu, dengan diberi kesempurnaan yang berupa menapa ibu-ibu, bapak-bapak, akal, pikiran dan hati. Akal, pikiran dan hati. Akal, pikiran itulah sebagai modal yang akan menyelamatkan kehidupan manusia manakala mampu menggunakan akalnya. Oh, karena sanggup untuk menerima amanah dari Allah SWT, perintah-perintahnya, ada larangan-larangan. Di dalam hukum Islam wonten berapa itu? Ada dawuh, ada larangan, ada amalan yang namanya sunnah, ada yang namanya makruh, ada yang namanya mubah. Dawuh itu kan wajib, hukum wajibnya, hukum larangannya, hukum sunnahnya. Paling boten 3 hal ini yang perlu kita pedomani, perlu kita renungkan. Dawuh iso nindak tenan apa ora? Gitu. Larangan iso nyegah tenan apa ora? Kemudian sunnah mampu enggak kita kerjakan? Sunnah-sunnahnya. Amal sunnah menika menapa to, Bu? Bagaimana kira-kira? Dan manakala kita mampu mengerjakan apa yang kita akan peroleh? Nek orang kira-kira piye itu? Contoh kemauan yang namanya sholat. Sholat itu kan merupakan kewajiban. Nek nindakke sholat, wajib menapa nindakkan sholat iso entuk ganjaran. Ning sing ora nindakke ya otomatis gitu. Sing wajib lho nggih, menika ora bakal malah justru para disiksa. Sunnah mengerjakan mendapatkan pahala dari Allah SWT.
tidak mengerjakan sunnah itu ya tidak mendapatkan pahala. Gitu, orang itu opo-opo. Kembali kepada yang namanya amanat dari Allah yang berupa agama. Bagaimana kita yang sudah diwajibkan, sudah sanggup menerima amanat dari Allah SWT. Upaya-upaya apa? Kados pundi ingkang kedah kita tindakaken. Ibu dan Bapak, wonten Al-Qur'an Allah sampun paring dawuh dumateng kula lan panjenengan. Semanten ugi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa yang akan menyelamatkan kehidupan manusia sakjroning urip ning alam donya kembali ya sak lebetipun gesang wonten alam donya sing bakal iso dislametke sing bakal gelem sing bakal gelem dislametke ora ana meneh kajaba ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun Allah nitahaken kula lan panjenengan. Anggenipun nitahaken kula lan panjenengan wonten surat yang ke-49. Surat Al-Hujurat menika. Allah anggenipun paring dawuh ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallah atqakum. Menika pokok kunci manusia yang akan dimuliakan oleh Allah sing bakal nampa kahana sing nyenengke gitu. Urip lesan teruse wonten ing kampung akhirat gitu. Menika mboten wonten sanes kajawi sapa antarane kowe kabeh dadi menungso sedaya di sisi Allah SWT sing bakal taat. Inna akramakum indallah atqakum sak temene antarane kowe kabeh sing bakal dimulyake. Karoma inna akramakum. Siapa di antara kalian ya, yang akan dimuliakan oleh Allah? Indallah atqakum. Siapa di antara kalian yang taat takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kangge njagi amanah datang Allah, gitu, kangge njagi amanah saing Allah Subhanahu wa taala. Yang perlu kita lakukan adalah siji menika dipun dawuhaken saking Allah dumateng kula lan panjenengan wonten ing surat Al-Ankabut ibu-ibu. Surat Al-Ankabut manawi kita sami saged ngamalaken wah luar biasa. Surganya Allah akan kita rasakan. Kita kembali kepada Allah dengan menempati tempat yang sangat memuliakan. Ya. Kadang-kadang dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Kabut, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Jadi pertama kali satu kenyataan kula itu kadawuhan. Belajar dan belajar dan belajar. Gitu. Sinau lan sinau. Gitu. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Rasul paring pangandikan, paring amanah dumateng kula panjenengan menapa? Supaya umat Muhammad benar-benar mulya gitu. Allah memberikan pedoman hidup. Lajeng Rasul paring pangandikan, umatku yen kowe gelem gunake iki kowe bakal mulya sak lawase. Menapa? Taraktu fikum amraini ma intamasaktum bihima lan tadillu abada. Kitab Allah wa sunnatir Rasul. Dados para ibu, para bapak rahimakumullah, ingkang badhe ndadosaken kula panjenengan pikantuk kamulyan saking Allah Subhanahu wa taala yang diciptakan oleh Allah makhluk yang paling sempurna dengan akal pikiran, pisanan kudu duweni ilmu. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Kula panjenengan tansah kadhawan belajar dan belajar dan belajar, membaca dan membaca dan membaca. Ya. Kula lan panjenengan gesang wonten alam donya kepengin kados pundi? Kepengin urip sing kepenak, nggih napa nggih Bu? Urip sing kecukupan, nggih napa nggih? Gitu. Kecukupan, ketenangan, ketentraman, kebahagiaan kuwi janjane sing digoleki, nggih napa nggih? Nggih. Kula lan panjenengan meskipun kemawon ya. Supaya iso urip kecukupan, iso urip ketenangan, iso bahagia menika kan bedahaken sarana. Sarananipun menapa?
Ya mestine wae ora ana kajaba harta kekayaan. Lah piye carane mendapatkan harta kekayaan? Nah, untuk mendapatkan harta kekayaan gitu, mestine wae kita punya modal. Modalipun menapa? Bu, modalnya untuk mendapatkan harta kekayaan, kondisi yang sehat, kondisi yang kuat, diberikan akal pikiran, kemudian mau tidak mau kita memiliki ilmu. Gitu. Kita memiliki ilmu. Ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Secara mudah manawi kita sami menika dalam saat memulai berkeluarga. Sing diarep-arep apa kira-kira? Yen wiwit keluarga sing diarep-arep antara laki-laki antara perempuan, antara suami dan istri. Sing pisanan diarep-arep munculnya apa, Bu? Nggih. Menapa kira-kira? Anak. Nggih napa nggih? Anak. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa inna abawahu yunassiranihi au yuhawidanihi au yumajjisani. Anak keturunan menika merupakan satu menapa? Satu perhiasan yang luar biasa. Sing diarep-arep wong jejodohan ora ana maneh kajaba ndang duwe keturunan. Nggih napa nggih? Tapi kenyataan yang namanya keturunan itu ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Eneng lho. Pirang-pirang tahun sekeluarga urung diparingi putra. Usahane neng kono neng nggone dokter kae, neng nggone dokter spesialis gitu. Spesialis anak dan sebagainya. Kok ya durung diparingi putra. Harus memohon pada Allah Subhanahu wa taala. Permohonan dari Allah itu ya jenenge ndedonga mau ya kira-kira dongane cocok apa ora karo tumindake. Ya, donga diijabahi oleh Allah manakala apa yang kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari adalah sama. Mula ati gitu, lisan ati tumindak kuwi kudu cocok. Lisan atine tumindake cocok. Kira-kira gampang napa angel? Nyocoke menghubungkan antara lisan, antara hati dan juga perbuatan kita. Ya. Contoh ingkang gampil kemawon. Saben-saben salat menika kan tansah nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Penyuwunanipun muga-muga kajaba iso selamat lan sak panunggalane gitu. Utama adalah apa yang akan kita tempuh untuk mendapatkan keselamatan. Kuncinipun menapa? Dalan. Gitu. Nek awake dhewe mau yo dalan, insyaallah ya selamat. Nek ora dalan gitu. Nek ora dalan ya iso untuk kacilakan. Mila lajeng kanyuwunan dhateng Allah kados pundi? Ihdinas siratal mustaqim. Nggih napa nggih, Bu? Ihdinas siratal mustaqim. Duh Gusti Allah mugi-mugi paduka paring margi ingkang leres, ingkang sae, yang betul, yang akan menyelamatkan kehidupan kula lan panjenengan. Lah kira-kira lesane ngucap kaya ngono kuwi ndedonga dhateng Allah, tumindake kira-kira piye? Nyocokke. Yen ora cocok ya ora bakal dongane diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi ibu dan bapak yang dimulakan oleh Allah. Amanah dari Allah yang berupa perintah-perintah menyangkut masalah agama. Kita harus mampu menjaga amanah itu. Jasad kula lan panjenengan para ibu, para bapak. Jasad kula lan panjenengan itu merupakan amanah. Penglihatan kita adalah amanah. Gitu. Diparingi mripat loro, kudu dienggo ngopo? Jadi mripat mau fungsinya adalah untuk melihat. Lah sing ditonton apa kira-kira? Gitu. Sing haram apa sing benar-benar iso entuk halal saking Allah SWT dipun ridani dening Allah menapa dipun murkai dening Allah. Masalah kerja mata. Gitu. Menapa talingan pendengaran kita. Dinggo ngrungokke, berfungsi mampu mendengar. Lah sing dirungokke apa? Alhamdulillah paling boten saben ahad esuk jam 6 teko jam 7 gitu.
kita bersama-sama berkumpul di rumah Allah SWT, Masjid Jami' Sampangan, gitu. Alhamdulillah kita mendengarkan. Yang kita dengar apa kira-kira? Paling mboten wangsul datang pangandikan dari yen kowe iso nggunakake rong perkara mau bakal selamat, ora bakal cilaka sak lawase urip. Apa to? Al-Qur'an dan hadis Rasulullah, gitu. Al-Qur'an pangandikan saking Allah. Hadis pangandikan saking Rasul Muhammad SAW. Contoh dawuh. Mila wonten ing pengaosan itu luar biasa. Ini perlu kita monggo mangke ajak-ajak datang tangga teparu. Amargi kula panjenengan menika para ibu, para bapak gadah kewajiban wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun wa ulaika humul muflihun. Yen kowe gelem ajak-ajak, gelem elek-elek, sing mbok jak, sing mbok elekke ya bener nindakke tenan, nah, kowe bakal entuk kemenangan. Ajak-ajak elek-elek ini gampang napa angel. Lebih-lebih ajak-ajak elek-elek barang kebajikan. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair, ngajak datang kebajikan, kebaikan dan kebaikan. Ini sok ngono ya ora ditampa. Nah ini mengatur kondisi, mengatur situasi, mengatur suasana. Menika gampangane ayo fal menapa menika alengane ajak-ajak watawasobil hak watawasobi sober menika perlu betul. Wangsul datang ayat Al-Ankabut bahwa kula panjenengan supados mangene di dalam menjaga amanah saking Allah Subhanahu wa taala, menjaga amanah dari Allah yang berupa jasad kula panjenengan dan berbagai jabatan. Orang tua itu amanah napa mboten? Tuh. Ya oleh Allah diberi pertanggungjawaban apa? Duwe putra. Gitu. Kudu ndadekake iso, ndadekake putrane bener-bener putra sing baik. Amal apa? Menjadi anak yang soleh, yang solihah. Nggih napa nggih? Sing pinter tuh. Sing ngerti karo wong tuane. Mila kalau mau Allah Rasul paring pangandikan kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Bayi, anak yang baru lahir itu dalam kondisi suci. Dadi apik lan orane. Kalau di situ dijelaskan oleh Rasulullah apa atau Nasrani, Majusi, Yahudi, dadi Nasoro, dadi Yahudi, dadi Majusi, itu tinggal orang tuanya. Le ngukir kira-kira piye? Ngukir jiwa ragane anak. Paling ora, gitu. Zaman cilik itu kan yang cilik. Ya saya gede di sekolahke. Sekolah kira-kira sing piye? Sing iso ngerti paling orang melek Al-Qur'an. Amargi Al-Qur'an menika pedoman hidup bagi manusia. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudal linnas. Jadi Al-Qur'an itu petunjuk pedoman hidup bagi kula lan panjenengan. Alhamdulillah Rasul paring dumateng kula lan panjenengan. Untuk selanjutnya ibu-ibu belajar utlu ma uhiya ilaika minal kitab menika maknanipun kula lan panjenengan kadhawuhan nyinau Al-Qur'an. Memahami Al-Qur'an. Utlu ma uhiya. Bacalah apa yang telah diwahyukan Allah dumateng sinten? Kanjeng Nabi Muhammad pada yang pertama kali. Lah kula panjenengan sebagai umat Muhammad ya kudu utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Al-Qur'an ingkang sampun nate kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan terdiri berapa surat, Bu? Mbok menawa cek kelingan Al-Qur'an itu 114 surat. Wonten pinten juz ibu-ibu? 30 juz gitu. Wonten pinten ayat ibu-ibu? Ora kelingan, Mas. Sing ayat sing diapalke sing cendak-cendak. Al-Ikhlasna pinten ayat? An-Nas pinten ayat? Al-Falaq pinten-pinten ayat? Al-Fatihah pinten ayat, Bu? Al-Fatihah. Bu, Al-Fatihah. Bibit saking menapa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pinten ayat, Bu? 7. Ya toh? Bismillah terakhir waladdallin. 7 ayat. Lajeng bibar Fatihah surat menapa? Bar surat yang kedua surat menapa Ibu-ibu? Nggih. Sing paling dawa, paling akeh ayate. Jadi Al-Qur'an yang sekian 114 surat, 30 juz. Ayat sing paling akeh jumlahe menika surat yang kedua. Napa Mas Toto? Al-Baqarah. Nggih. Al-Baqarah. Ya. Ayat 286. Gitu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Menika ayat yang terakhir Pak. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhina in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil aina isran kamal hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wangsurna 'alal qaumil kafirin. Nyuwun pitulungan datang Allah supados dipun tebaken saking godane wong-wong kafir ya. Ibu dan Bapak, wangsul menika ayat-ayat yang perlu kita jaga untuk mengatasi jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, perintah dari Allah Subhanahu wa taala supaya akhir mengko setelah kita kembali pada Allah menika dipun mulya dening Allah Subhanahu wa taala. Mila upaya-upaya kita nomor 1 belajar memahami Al-Qur'an. Saben dinten mbika Al-Qur'an mboten Bu, Bapak? Saben dinten maos Al-Qur'an apa mboten? Pinten ayat kinten-kinten? Pinten kebet kira-kira gitu. Mas Opin. Ya. Pedoman hidup yang akan menyelamatkan. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Nggih. Yen kowe bener-bener mengkone bak kepengin dimulyake ya ayo sinau. Dalam hidup ini adalah ujian. Sebelum datangnya maut kita harus selalu berusaha mencari, mendapatkan ataupun juga memperbanyak bekal. Tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Tazawwadu ndang padha cepet-cepet anggonmu padha golek sangu. Sangune apa? Nggih. Sangunipun mboten wonten salah sakajawi takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Nah, dados hidup ini butuh yang namanya ilmu. Segala apa yang kita lakukan menika butuh ilmu. Man aradda dunya fa'alaihi bil ilmi. Man aradda dunya fa'alaihi bil ilmi. Bakul contoh mawon. Kan kepengin jenenge bakul kan kepengine entuk bathi. Wong dedodolan, wong dodol gitu, dedagangan mesti kepengin bathi. Lah mesti duwe ngilmune wong bakul iki kira-kira piye? Ngilmune bakul. Jadi kehidupan dunia membutuhkan ilmu. Man aradda dunya fa'alaihi bil ilmi. Wa man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Kepengin mulya ning donya, ya toh? Kan kepengin jenenge mulya mah biasane sing dienggo ukuran apa? Ukurane mulya, ukurane kepenak mau kira-kira piye? Napa sing dienggo ukuran biasane? Boten wonten saleh adalah harta kekayaan to nggih. Wah. Kuwi lho bandane wakai Raja Mak. Kuwi lho mosok omah siji montore nganti 5. Lah wong jumlahe wong 10 apa butuh kendaraan kabeh gitu. Ya. Golek yang namanya harta kekayaan itu ya butuh ilmu. Mila saya menika orang tua itu diwajibkan untuk membekali ilmu kepada putra-putranya. Ben uripe mengko ya nggih napa nggih? Napa enten tiyang sepuh
kok sing menapa niku ngetoke karo anak-anake, ora nyangoni karo anake. Yang sangune menapa? Yang pertama adalah ilmu pengetahuan, gitu. Ora langsung nyonduk kowe tak modali semene yuta saka cilik dididik, disekolahke. Gitu. Sekolahan-sekolahan saka terutama adalah untuk kali ini nyun pangapunten. Ndadekke bocah sing apik, sing berbudi kira-kira angel napa gampang. Sekarang ini tantangan orang tua yang luar biasa. Nggih, awrat abot tantangan pada anak-anak kondisi saat sekarang ini. Pernah kami melihat berita wonten ing TV. Sampun nate mireng. Kelompok remaja saling tawuran, Bu. Nate mireng napa mboten? Muga-muga lingkungan kene reneng terjadi tawuran antarane cah nom-nom. Enten apa mboten, Mas? Mboten nate mireng nggih. Kampung panjenengan sok nate wonten mboten kira-kira cah tawuran RT kono karo RT kono ngono. Mboten enten nggih. Tapi kenyataan di kota-kota, muga-muga nek Solo muga-muga reneng. Sering kita mendengar, kita melihat dan berita bisa disampaikan, bisa dilihat menapa menika tawuran antara remaja atau kelompok satu dengan kelompok yang lain. Nek jenenge tawuran menika kira-kira nggawa alat apa? Dalam berita menika jenenge arep golek kemenang gitu. Butuh sarana. Lah saranane napa biasane? Wong arep perang mau kan kudu duwe alat gitu. Supaya perangnya menang gitu. Mbah kuwi bedil, mbah kuwi tombak, mbah kuwi. Remaja-remaja saat sekarang ini, tawuran gunake napa? Celurit. Celuritnya orang mung cilik. Gitu. Mendengar atau melihat, pernah melihat apa tidak ibu-ibu? Pada suatu saat berita di TV itu ya, tawurane cah nom-nom kelompok-kelompok itu gunake celurit sing ya Allah. Nek kira-kira ya kena, itu kenyataan juga ada tangan putus. Ini nun sewu tantangan bagi orang tua saat sekarang ini. 2 hari yang lalu kami melihat berita. Karena terus terang aja kondisi pendidikan Indonesia saat sekarang ini rada amburadul. Contohnya itu, apa tumon bocah SMA ditakoni salah seorang napa menika menginterview gitu. Jadi ditakoni karo wartawan. Kata ada istilah wonten lembaga-lembaga kenegaraan mereka wonten ada di DPR, wonten MPR gitu, wonten DPD. Seorang anak ditanya tentang kepanjangan dari apa? MPR itu. MPR. Kenapa, Bu? MPR. Ibu-ibu, bapak-bapak kena pirsa ya. Napa? Majelis Permusyawaratan Rakyat. Apa tumpun cah SMA ditakoni singkatane MPR apa ora mudeng. Naudzubillah min dzalik. Karena apa? Kurikulum saat sekarang ini adalah menapa, Bu? Merdeka belajar. Kok ketoke gitu ya. Masalah kelembagaan negara ketoke nggon buku-buku ngono wis rene. Jenenge Pancasila ngono barang mosok ngapalke Pancasila ora iso niku. Kamangka dasar negara kita lho. Iki kira-kira sing kleru gurune apa kurikulume. Ini non. Lah ya, ini perlu menjadi satu catatan. Paling tidak kalau Bapak Ibu memang saat sekarang ini masih memiliki putra-putra gitu. Apa putu-putu, monggo diarahkan betul pendidikan itu yang melek Al-Qur'an sih. Yang pokok itu lebih dahulu. Terbentuknya pribadi-pribadi yang baik adalah Al-Qur'an. Mila wonten ing mriki Ibu dan Bapak, kula panjenengan kadhawuhan yang pertama untuk menyelamatkan amanah dari Allah adalah belajar dan belajar. Apa yang dipelajari? Al-Qur'an. Sak sampunipun menika kelanjutan ayat utlu ma uhiya ilaka minal kitab wa aqimis shalah. Oh.
wa aqimis shalah. Yang akan menyelamatkan kehidupan kita Bapak dan Ibu. Karena dengan sholat itu, pribadi-pribadi yang mengerjakan sholat tentunya innas sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Innas sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Orang-orang sing sapa wae bener-bener jejeke salate, nindake salate, pribadi-pribadi mau bakal adoh sangka tumindak fahsya, tumindak mungkar, tumindak maksiat, tumindak sing ora bener, ora ngapusi, ora goroh. Ning nyatane kira-kira sing padha ning nggon penjara ngoten niku. Enten mboten sing salat? Bu, enten mboten kira-kira? Enen wong kira-kira sing pinter enten mboten kira-kira? Sing dokter kira-kira enten mboten? Sing insinyur, sing sarjana hukum yang lah kok sebang mlebu napa? Mlebu nang nggon penjara apa sebabe? Lah do korupsi. Enak ra kira-kira sing korupsi do salat? Salate yo ajeg ya. Ning nyatane kamangka inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Orang-orang yang mampu mengerjakan sholat itu secara otomatis adoh sangka tumindak maksiat. Tapi kenyataan juga masih banyak terjadi. Maksiatnya apa? Terutama maksiat lisan. Karena organ tubuh yang sempurna ini, ibu-ibu, bapak-bapak, Allah paling pangandikan, laqad khalaqal insan fi ahsani taqwim. Ning ora iso njaga kasampurnane jasad, tsumma radadnahu asfala safilin. Akan dikembalikan kepada tempat yang sangat terhina. Menapa? Neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Kula sang menika, monggo kita sami tansah ngupadi bagaimana upaya kita di dalam menjaga amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya menjaga amanah dari Allah. Pisanan yo mestine bae ya raketang. Apa sak ayat, apa rong ayat, syukur sak juz yen iso. Setiap hari bisa membaca Al-Qur'an. Saorarane maca Qur'an mboten ditinggalke. Saorarane seminggu ayo padha ning pengajian. Gitu. Raketang pisan dina Ahad esuk nang endi Masjid Jami' Sampangan. Nang endi meneh? Oh kono. Nang endi meneh? Kelompok-kelompok ibu-ibu ngawonten kelompok yasinan apa mboten? Nduk menawa eneng kelompok yasinan. Ibu-ibu, bapak-bapak, organ tubuh kita yang sempurna seperti ini menika mangke maneh sampun dumugine ndata ajal. Walikulli umatin ajal. Fa idza ja'ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sing jenenge pati ajal ora iso ditolak, ora iso dijaluk. Nek durung tekan ya ora bakal, gitu. Nah, kamangka manawi sampun dumugi titi wancinipun mati, entah berapa puluh tahun di alam kubur, kemudian datanglah hari yang namanya malaikat untuk meniupkan trompetnya, membangunkan seluruh makhluknya. Podo tangi kabeh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Orang lali ya menungso, digiring di padang mahsyar. Sak sampunipun menika dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala, nampa landrat, dilandrat. Sak sampunipun mendapatkan landrat sing matur awake dhewe kira-kira matur datang Allah sinten, Bu? Bu, nek nang donya sing dienggo alat komunikasi menapa? Lisanipun, nggih napa nggih? Tetapi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala menapa? Lisan terkunci rapat oleh Allah SWT, dikunci rapat. Dipun sebatakan wonten Al-Qur'an. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna takallam wa tukallimuna aydihim. Ingkang badhe matur wonten ngasihipun Allah Subhanahu wa taala adalah tangan-tangan. Tangan akan matur di hadapan Allah, mempertanggungjawabkan sing ditindake awak, sing ditindake jroning hidup di muka bumi itu apa saja. Lisan terkunci, ora iso matur apa-apa. Yang akan matur di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah tangan-tangan kita, ibu-ibu. Wa arjulihim, gitu.
Kemudian yang namanya kaki akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa tashhadu arjuluhum, kaki kita akan menyaksikan laporannya tangan mau bener apa ora. Apa yang dilakukan oleh hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan. Selagi kita berada di muka bumi ini iso njogo amanah napa? Amargi yang sanggup menerima amanah itu adalah yang sanggup menerima amanah dari Allah hanya manusia. Gitu? Ya, hanya manusia. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibal fa abaina ayyahmilnaha, mereka tidak sanggup, tidak mampu. Ya. Wa fa abaina ayyahmilnaha wa asfaqna minha, merasa berat. Namun kenyataan wa hamalahal insan, manusia yang sanggup menerima amanah yang berupa perintah agama. Mila sayang menika, monggo kita bersama-sama untuk meneliti perbuatan-perbuatan kita, amalan-amalan kita. Sing wajib monggo kita kerjakan dengan penuh keistiqomahan, terutama sholat. Karena kuncinya sholat, 5 waktu yang wajib itu sudah diatur oleh Allah. Inna sholata kanat alal mu'minin kitaban mauquta. Inna sholata kanat alal mu'minin, wajib kanggone wong sing iman. Kitaban mauquta, waktu-waktunya. Di samping sholat wajib ada sholat sunnah. Monggo sholat sunnahnya kita kerjakan dengan penuh istiqomah. Sholat sunnahnya insya Allah mboten lali toh Bu. Wonten pundi kemawon sholat sunnahnya. Sholat sunnah rawatibnya itu sampun ngantos kita tinggalkan. Yang hanya 12 rakaat, sholat sunnah rawatib itu 12 rakaat. Monggo kita istiqomahkan. 2 rakaat sebelum subuh. 6 rakaat di antara waktu zuhur. 2 rakaat bibar maghrib. 2 rakaat bibar isya. Monggo kita istiqomahkan. Karena sunnah, amalan-amalan sunnah, terutama sholat-sholat sunnah, menika akan menutup kekurangan-kekurangan pada waktu kita mengerjakan sholat wajibnya. Sholat wajibnya sok rada abot. Janjane waktune ya wis cetha, gitu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Cetha. Krungu azan, mesti alasan kok. Nggih. Atau mungkin juga antara bapak-bapak itu, nggih. Dina Jumat itu sayyidul ayam. Gitu. Hari yang sangat mulia di antara satu pekan. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad gitu. Hari yang sangat mulia oleh Allah secara khusus. Itu hari Jumat. Sayyidul Ayyam. Kira-kira sholat wajib Jumat kan wajib itu. Gitu. Krungu wancine sholat Jumat ndang dimulai. Ning eneng lho. Kadang di antara jamaah-jamaah itu niteni. Dina Jumat iki Jumat keberapa yo? Oh Jumat yang pertama. Sing khutbah sapa yo? Imame sapa yo? Dadak niteni. Oh lah sing khutbah kae yo. Sing khutbah Pak Toto kuwi mesti suwe gitu. Ora bakal ndang teko gitu. Nunggu komat wae. Atau juga naudzubillah min dzalik. Kewajiban di antara ibu-ibu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Bapak-bapak monggo nggih. So nganti teko masjid Jumatan telat gitu. Ya. Fas'au ila dzikrillah. Yen wis eneng wara-wara. Jam masjid mriki wara-warane napa kira-kira? Sadurunge wiwit Jumatan. Ten mboten Mas. Kumandangnya Al-Qur'an wonten apa mboten? Ya. Ini umumipun kan wonten gitu, tanda-tanda. Paling ora nggih. Amargi wonten masjid melaksanakan 2 kali azan. Ada yang juga hanya 1 kali azan gitu. Nah, azan yang pertama itu jelas ya woro-woro atau mungkin juga Al-Qur'an, baca Al-Qur'an di stelke saka tip gitu. Oh iya iki dina Jumat, segera. Fas'au ila dzikrillah wa dzalul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dados para ibu, para bapak, monggo kita sami yang mendapatkan amanah, sing sanggup mikul amanah saing Allah
yang namanya berupa perintah-perintah agama menika namung kula lan panjenengan. Kita jaga secara istiqomah. Mumpung durung ketekan pati, mari kita coba untuk betul-betul memahami sholat terutama. Amargi yen awake dhewe sholat yang tumindak saben dinane ya jek kalau mangsane kleru gitu, sok nerjang, sok nerak larangan-larangan, berarti sholat kita belum sempurna. Nah, sang menika 5 waktu kita jaga, sholat-sholat sunnahnya kita jaga, Al-Quran yo disinau, diwaca tenan, apa yang ada di dalam Al-Quran itu, kalau itu perintah monggo kita kerjakan, kalau larangan ya betul marilah kita hindari agar hidup yang sementara pikantuk kamuliaan sang Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka samiun qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawwin alaina fi syakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kekiranya pangapunten bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang saya hormati makaten mbah pangaosan ingkang dipun aturaken panjenenganipun Bapak Ismanto, mugi-mugi saged manfaat dumateng kita sedaya. Bapak Ibu ingkang saya hormati, nyuwun donga Pak ingkang jamaah ingkang nandhang gerah dhateng rumah sakit Umat Desa Pak Suyadi. Bapak Ibu, menika wonten sederek kula lan panjenengan Bapak Suyadi Darmo Wiyono kalian Ibu Sri Jamilah. Wekdal menika nembe nandang. Nandangipun nandang gerah. Nandang gerah nggih sampun sawetawis gerahipun nggih. Monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kekalihipun Pak Suyadi menapa Ibu Jamilah enggal dipun paringi kasarasan saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita wiwiti kanthi waosan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Rabbi panjenengan mugi-mugi enggal paring kasarasan dumateng Bapak Suyadi menapa dene Ibu Jamilah. Ya Allah, isfi anta safi la sifaan illa sifauka sifaan la yuqadi saqaman. Ya Allah, isfi sembuhkan ya Allah Bapak Suyadi menapa dene Ibu Jamilah. Anta syafi la sifaan illa sifauka sifaan la yuqadi saqaman. Ya Allah, mugi-mugi paduka enggal paring kasarasan datang Bapak Suyadi menapa datang Ibu Jamilah. Isfi ingkang saged paring kasarasan paduka. Anta syafi la sifaan illa sifauka sifaan la yuqadi saqaman. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang saya hormati, semoga pengawasan nenjang menika kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.